Hola, buenas. Voy a jugar unas partidas porque no sé qué contenido subir, pero ahorita seguramente subiré un video con Loquendo porque no sé, no pienso usar mi voz para ese video. Pero o sea, quiero subir contenido de Sonic, sobre todo contenido de Sonic quiero jugar. Ahorita voy a jugar una partida, así que vamos. Nos pasamos esto. Por acá. Ay, no salté ahí. Muy lento estoy ya. Vámonos. Y ahora acá arriba va a aparecer un esto. Vamos a aprovechar para hacer unos hits. Vamos a ir por la... Ya, vamos a ir por el otro anillo. Vamos a ir por el otro anillo. Vamos por el otro anillo de acá. Ya, encima otra vida más que tenemos a la cuenta. Vamos a otro anillito. Y ahora sí, va a aparecer aquí un esto. Acá. Vamos a hacer acá y ya está. Muertísimo. Aparece el esto. Un escudo de agua. No lo voy a agarrar. Voy a sacar una spin dash. Es cierto, ahorita que... Es cierto que no, es la X, claro. Ya está. Ahora el otro anillo va a aparecer al instante. Ya está. Nos transformamos y ya. No, para abajo. No sé por qué hago las cosas mal a veces. Y vamos a ir por abajo para ir por el otro anillo que está acá. Primero hay que activar este botoncito. Hay que bajar abajo, ya está, bajamos. Hay que bajar abajo, ya de vuelta bajamos, perfecto. Para ir a la nieve. De hecho, podemos conseguir una villita. Vamos a conseguir esta villita. Otra villita, ya está aquí. Perfecto. Facilito. De hecho, que hay otra vida, la vamos a agarrar. Ay, me hice por otro XD. No. Porque siempre la. Yo no me hice la. Y ahora va a haber mucha cinemática acá. No sé cómo pasarlo rápido. Aunque esto más bien gasta mías y podría destransformarme. No quiero destransformarme, porque se me quitaría todas las semillas acá. Ya está eso. Porque ahora eso va a gastar en mí. Aunque de hecho ya vamos a terminar bien, así que tenía demasiado. Pero ya está. Tuki. No. Claro, se me olvidó que tenía que dar un dash hacia adelante. Ahora cómo hago. Recoger los anillos. Bueno, sin la hiperforma. Para ver cómo esquivo los misiles, porque si no me lo van a atacar. Bueno, yo le tengo segunda. Mira qué te va a hacer. Las bombas ya nos harán daño. No hagas. Ay. Vámonos. Ahí está el Dr. Eggman. Aunque creo que quería parar una vez. ¿Qué fue? No, Tails se murió. Ya sabes su cosa. Debe poder esa pata para me dice Tails, por favor. Tails, no. No te escapes. Muere. Ya está. No, acá no sé por qué no me muevo, no sé por qué. Y aquí la X, una cosa no sé haciendo. Ya está, se pasó eso rápido. Y ahí están nudillos. Bueno, no pues. Y nos envía a otro mapa. Aunque creo que acá no me voy a grabar porque no quiero que este video sea largo. Si no, ya sé. Así que voy a grabar hasta que para esta parte. Yo maté. Él se fue. Bueno, ya. ¿Cómo quito el escudo?
Bueno, ya. Eh, acá la voy a terminar nomás porque no quiero que sea largo el video. Además es de presentación, no debería ser largo. Pero bueno, eh, no sé qué decir. Recuerdo que hace tiempo hacía lo mismo, subía videos, pero era muy niño en esa época. Tenía 9 años. Bueno, ya voy a terminar nomás. Gracias si has visto hasta acá y espero que pases un lindo día. Así que, chaucito. Cuídense.